Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче ҫӗнӗ кӗнекене пахаларӗҫ. Унӑн ячӗ «Чӑваш литературин 20-мӗш ӗмӗрти историйӗ». Ушкӑнпа хатӗрленӗ монографи тӑван республикӑн патшалӑх премине илме тӑратнӑ ӗҫсенчен пӗри шутланать. Виталий Родионов ӑсчах пуҫарӑвӗпе 2009-мӗш ҫулта ҫырма пуҫланӑ икӗ пайлӑ кӑларӑма сакӑр тӗпчевҫӗн ӗҫӗсем кӗнӗ. Кӗнекене ҫырма 2009-мӗш ҫул вӗҫӗнчех пуҫӑнаҫҫӗ. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫе йӗркелесе яраканӗ Виталий Родионов ӑсчах. 30-мӗш ҫулчченхи чӑн-чӑн классиксем пирки тишкерӳллӗ статьясене вӑл хӑех ҫырнӑ. Пӗтӗмпе вара ҫак ӗҫ ҫутӑ кун куртӑр тесе сакӑр тӗпчевҫӗ тӑрӑшать. Йӗркене кӗртсе ҫитериччен унпа сакӑр ҫул тимленӗ. 2015-мӗш ҫулта пӗрремӗш кӗнеке халӑх патне ҫитет. Тепӗр ик ҫултан вулакан тепӗр пайне те пахалама пултарать. Чӑваш литератури ҫинчен малтан ҫырнисем те пулнӑ. Калӑпӑр, Шупуҫ ҫынни 30-мӗш ҫулсенче ҫырнӑ, 50-мӗш ҫулсенче Сироткин ҫырнӑ, анчах та вӗсем питӗ кивелнӗ. Пӗрремӗшӗнче вӑл вӑхӑтри хаклавсем урӑхла пулнӑ. Тӗрӗссипе каласан, минус плюс тенӗ пекех улшӑннӑ. Ун чухне класс кӗрешӗвӗ пулмалла, партилӗх пулмалла тата ытти-ытти те. Паянхи кун вӑл литература хаклавӗнче ун пек япаласем ҫук. Ҫынлӑх, гуманизм тата ытти хаклӑхсем. Ҫавӑнпа та ҫак историне ҫырас терӗмӗр эпӗ. Пӗрлештерсе хатӗрленӗ ҫак ӗҫ регионта пӗрремӗш. Унӑн ӑнӑҫлӑхне ҫавра сӗтеле хутшӑннисем те палӑртрӗҫ. Вот ҫак кӗнекере мана питӗ килӗшрӗ. Ҫак хӑш тапхӑрта мӗнле эстетикӑллӑ туртӑмсем пур, ҫавсене шута илсе ҫырса пынӑ ӗнтӗ. Хӑш-пӗр тавлашуллӑ ыйтусене уҫӑмлӑн уҫса панине куртӑм. Пӗтӗм гуманитарный наукин ҫитӗнӗвӗ маншӑн ҫак монографи. Мӗншӗн тесен ку чӑнах та междисциплинарный, интердисциплинарный тӗпчев тес пулать кӑна. Мӗншӗн тесен вот пӗлместен эп йӑнӑшатӑп, йӑлт пӗлсе пӗтереймес эп тӗпчевҫӗ мар. Пирӗн историксем те 20-мӗш ӗмӗре ҫавӑн пек тӳрех ӑнланса илмелле хак паман-ха паян. Ҫырса кӑтартман. Вот ҫак литературоведсем ҫав ӗҫе турӗҫ. Чӑваш патшалӑх университечӗн тата Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн пӗрлехи ӗҫӗ чӑвашлӑхшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. 20-мӗш ӗмӗрти чӑваш литературине ҫакнашкал тӗплӗ тишкерни халиччен пулман-ха. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.